Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Jumatatu entangani kegimo mwancho mu ligereria omutinyi ogatano na kabira sentunde netokomera na sembeo imeyemanye Jumatatu lituko lya lero. No kwegena waito na kwabere gokwego kya monaso kubwatia umuroberi mu yakegima umuroberi bwo mwando mwancho mu ligereri ende cyaragire cinsa isatagato kwariga nimeyemanye Jumatatu cinsa isato dokumanye buna nara yatu akwariganire asenchera ere eyobwekira no kare tagani kegima tigatranya lega tyari to kwariganire tie asenchera ere yobwenge. Wetu tunafaa kuandika watoto wetu katika hospitali. Bange gusangirire kurwa saba Kenya nyareko bagego ikiranie meroberi ya magendro nyareko baga kwenekyo mu bunge okitutu chache South Anthony Kibagende. Ndabona bari baito bari in the service ubari mu gakongire. Abari mu kuburi bakubwatirana mu nabayibori ari gokinia kerengo gechisemi meyorogongorwa gusi. Kiagera abana siasa be county ya Ibuchake mu governor mu deputy governor mu MP aba director be kemergie chai kuri factory ya Gianchore kuburi abana siasa gotayesona ni amono bachori bonde bwonsi bwe kemergie chai Bana bange bagokiria muno muroberio oya sentunda entangani kigima bateberenga mbale na ogosemeria una no chikoba wengencho kigima No muroberio umuya none na nyorigereri nigoro muroberio bokogo kia naho igogosemia nkorororo nyoranga nigo cherakira lituko lia ewiki anene ko lituko Jumatatu goikira Juma chakira chinsa ibere nenusu goikira chinsa isato mwancho morigereria emanye Jumatatu chinsa isato taboko ye bwatia gwetera ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense moya YouTube tonyore wetera Ndizi TV News na wegase website yetu www.ndizitv.net erio togendere gusanga sobwamo ulieto kubatera nere kwene kebuna chibicha bunelio gichago chira senchira yobo ikirano nigakoro kwa Sara Momanje liane goro kwa Josephat Amisi Eritriane Evelyn Ostero leader musinere okwenekya chibicha goserira musenere tokubatera na sensemo yebimanyererio tokwariganyo be kogosanga na intweka omwerio tokoye chaka emanye Jumatatu chinsa sato chabono botuko kurase county ya Kisinigo serikali nyareko bekoboliwa nyareko bage gutumia asobo ikirano nenchere obwasioku echibese chigosangirio korwa saba Kenya buna ebango buna enchira eyemo yogosire merobelio ya magendro ase chinsemo ao ainiganyara koba kwene kigwa amono mochumbe be constituency ya Kitutu chache South Anthony Kibagende nigaya kwa na yachinga kekira nase umuyega gusaso musangirikano bwa masaba se kanisa ya Adventista ya Nyamataro main wase abaga ko gokera boy go tuterware we finance bill na tabuna no muroberio renge go chakoreta egurube asaba Kenya kurindege tamkiro kyogo tuguterare nigo kirekia ase abakenya abarachiye ko enekia buna gosibarachiye koleta obotoeru asimona muganira umuraiwense Dr. William Samuel Ruto wekirania magendero imeyese ya Kenya Muliki oito di ponasanya na nyarako bawe kirana somo yego ina gotware ganero batiro kubatia Sisi tunaomba kanisa liweze kusimama, liweze kuombea nchi hii, tuweze kuwa na mafikira mazuri, tuweze kubadilisha uongozi wa nchi hii. Eke nekerero kurwa segati yabarai nabamenyi iborogongo rwa gusi nigo bono babiri bakogokera gati yobokorerio buya kurwa sababunge aneno mubungu Kitutu jaje South Mheshimiwa Anthony Kibagende asibagoteba ngani gabeire nsemo y'abananchi na kubayegerera anene imeye bunge Our member of parliament, Bwana Honorable Anthony Kibagende,
We want to appreciate the work you're doing in our constituency. And more so, we want to appreciate the stand you have taken to be in the side of the people. Na sisi kama viongozi wa eneo hili, especially Kitutu Central Ward, mahali sisi tuko leo, tukishirikiana na MCA wangu hapa, tunataka kushikilia mjumbe wetu tuwe his pillars in this area. Wewe sukuma maneno, sisi wa ground tutaambia watu ile wanapanga maneno. Igashokora nigashingia ekero kore gashimbe naoke korandi yango tebi kore gashimbe ngo bakabone twachara gashimbe biyore na ge bishimi akiko botokia ngabate bingaki omondo kore gashimbe sebo tero ni gachara mbia na bakube wale abo bakaribo gukwana asogusangerera gwikanisa imeye ward ya Kitutu Central omubunge Anthony Kibagendi nigabeire gakubolia serikali ebeke gutumika buya ebango kurwa sabananchi. Ushuru wetu unafaa kuandika watoto wetu katika hospitali, wawe walimu, wawe engineers. Kazi hizo zimekosa. Tufungue industries ziweze kusaidia watu wetu. President anasukuma, unapata anachukua mtu mmoja anatengeneza simiti na chuma, anamweka kwa mfuko, huyo ndio ajenda yake, anasukuma, anakanyagia wanabiashara wengine. We sincerely need to transform our country. Na mimi nashukuru wananchi, ile pressure mliweka, hata kama ni kwa Facebook, kwa Instagram, kwa X ama Twitter, na wale waliweza kuondoka kwa maandamano, tunawashukuru sana. Nyinyi ndio mlifanya president huyu Zakayo aweze kufanya nini? Omorembe ngatiye bintense ya Kenya erigetie anena sechinga kechiga ekiombe kyabasaiga Genzis kigenderete kurobekana kubotekana nogokonga kubugima. abana baito kire kuna bai abai goli babo ngewenta ko bade opposite abana nabo bante ko tindeka bai goli tari abai goli batindeka abana ona mangana yale nero byatribia kanisa sabera nse yake chinga kecho omubunge Anthony Kibagendi nigabere gakubulia baibuli babe bakubwaterana libanyale kwenekenga abana banyorire chisemi asenchirengia. Watoto najua wanaenda university mwezi wa 8, mwezi wa 10, wa 9, the new entrance. Ninaomba wazazi kwanza tujaribu kuweka application ile ya higher education loans, mtoto aweze kusomeshwa na hiyo loan, na baadaye from January we will start supporting them with the bursary. Na pia kero kule nimemuona na whatever kero we will try and share with those that are joining the university. Hinko ripoti ya kitaseni kia onambe ya Mokendizi TV kurua ebunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii iliterene nkuru kwa Dipon Asanya. Mbuya mono murikeito Dipon Asanya se orobo tiororo ikirano abaibuli nigo bagenderete ko semiwa kwenekia bunango bwaterana bare amo na borokia asenchire ya moyo gosira na gusikia mutwe chisemi ase chiskuru uko nasomo yega bwoko mubekire gutwayo kugenda umutima ko yokabero mukonyi bo morokyo munene abweskuru ya Eronge DOK Charles Nyakoe nigo abalimu babe gusaba ibuli bagendere gosegetwa kwenekia boyigo bunango ikirani bare amaganyo ya banabo abana babo eri kwenekia abunango nyora bale chinga kinyororo cyo kwegenderera na masomo gati y'ababwatani be sector y'egisemi banyarako bagwikirana asomo yego yono mu nyakirogo bwekiombe kelie kebali mukiana torosagia rwa masaba Joseph Orandi oyibo igonyara ko baga ko bolia ki sponsor sabatene bechiskuru banyara ko bakoena nali baga nagoteo sanania amonobotene babotambe ase chiskuru chingaki echecho ni go Joseph Boigo nyara ko baga gosegeta Bible banyara ko bako basemia bana babo banyara ko bakwimoka chikosi chemaboko bonenchire ya moyo kwegenderia sobumwe bobakali tkonga tumanye muri kyo itopol kapokara gagukwana ase umuyiga bwokumakira okwahelio mwalimu Nyakoe kurwase skuru yiga nigo agendere ko bagakubulia Bible kubwaterana mo nabalimu bunenchire ye moyo kusira chisukuru asabulira abalimu gokora emirimo yabo bwikirano egendo ndata batebya abalimu baito bari in the service obwalimu bwakongire ande mono ndata goteba iga because of the new system we are ready to adjust
togendete kuyirigereri ng'aki egokora ki ng'aki ekogenda naende egento gioka ntete gotebia abarimu nkeri ng'aki amaseseni bwaria onsi pi oranyore iga ararue ase egasi eri yago orabe gogokorera abana ba Nyasaye na sukuru ende yonsi gokora buya kuna lazima tobe na egento gikorokwa oboererani obuya korwa ase abaibori abarimu naba n'abana unabona abantu mbanarete ng'a mwana one nakwa ekeboko kwamenyoka gochikoti abande twagetwa ebiboko no torantorako ntokweti karo omonto agwaka omwana ekeboko tari amoita atuti bwigo nigagendere ko bwagosema egesaku kio omogusi kwenekibuna ngosomia bari abana eri ogwekonya ase amatuko abo are bosio ase asegetire bari bakore chisukuru kwebwatania amo ne chisukuru ky'obobundia nenchera yamo yokwenyolera obumanyi bura abakonye ase obogima bwiga muandastanded buya sana ng'a marimo takoda thiki taiyo chisemi nakio ko omwana anagotara nakio naende abana bari baito bari isiko bakorete form 4 na class 8 batabwati gasi bagokora basoe polytechnic youth polytechnics are there basoe village basoe national polytechnic egere basomere emirimo ya magoko egere bacha gotokonya igo bigakwanire gorije chisponsors chiskuru asabaganirie kunyara ko baba gweotorana kurwa ase ogoturana chisukuru kurinde kurwa morokeria rere chiskuru echigago kinamo na abana kwenyolera chimbo chingiya igo boigo aganirie abarimu kwegwa libagali ogosomea skuru ende yonsi sponsors you are interfering with the schools aseng'encho totagete kominana na inwe ntagete moenda mosome the Education Act, the role of the sponsor. The role of the sponsor, it is about molding these young children bari chisukuru spiritually, but you are not there kwenda koliki chibesa to yoko genda otebe ninche ntagete ko butore meteye ng'oni nkore kintete gokora no mwalimu tayo bwata certificate eri akorete college erikire SDA erikire Catholic erikire PH. And that is why they are supposed to teach any school in the country, as long as the atmosphere is good. Na ndonye mokora muta itikoza barimu abatobaete mubatageti teba tobarusia yole taba bali okora teki bali be sponsor tolengo usunu isenia barimu bali ora isenia ase school igosoma. Otherwise abantu baito tigatumanye chisemina kio the key to anything tokore uneta keire omweli oye nigakwanire igoro ya barimu bali aba junior secondary asatebire gotiga kung'ainwa elio gweotorana kurwa sege susuro ekyo serikali rabaseko baramburire kiara gintu kirabairire guchandika ase amatuko amange na kubabureko babatwereru kebintu bigendrete kuruberigwa mwandamana tokabatebitiga mandamana aya ngobutumure mukang'ainwa abande bachireka kara mwaturoche toche tari ase mwarenge tokobatenga gakira na gochiki sukuru ngorikumure mokwatwogera iriogi lakini bali baigwete bakarika marube abology pospi asa abantu 10,700 bali baetwa marube so course letters abalimu 742 baroba gata baroba nabasacha bono iga chisekura chiri chisukuru chigote badusubwe tamtebo barora baiboli bawo and you know once kwa read Chester ya TSC tali raisio ne kobo mwalimu ginko reporter getaseni kya bwanjete kya Ndizi TV kuruge gast nsemechiga chia Masaba North ibeye county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Miamano Polkapo karase orobo tioro oro ikrano korigereria mangana rengete oburemi nigo abaremi kuro season ya Masaba bali no mogoko monene magagayo kumonyora umu director omoya ase kimeriye cha ya se factory ya Kiamukama asedieta James Nyakawa kwa mesa uyo balire irayo cha kubwatrana nere ase opereta amagendera se factory eyo gukwana ningo babwatani abube kimeriye cha yabo igobanyare ko bakoro kia ogosemerio konene kubatakana moncherio hayanyale ko baga kwene kiwa chinga ki aba director baya banyate ko bagochorwa asenseme yobona gutumanya muri kito Mildred Mumanyi kobono bali babwete chikura chobo director bwechaye bagendrete guchengira obubuyi bwabo nigo boigo James kwa mesa Nyakagwa kurwa ezoni ya Masaba boigo agokerete obubuyi bwaye ase akirembya gochiase abalimi asoko mochora eliogo chakubakonya asenseme yoyo bulimi bwechaye wetania matukande siasa ya akiru esabawe yale ngesinini ina kio montakuruka tana para kende kaduke project yeyo monto akirende nyasago nabe project ya mwa gita waga kagusa bosi again chikura 582 against 312 so lende na yale ngesegi lakini ndese yengi
abalimi b'enseme iyo nigo baganirie achie goikerania amagendero ao ase sekte iyo oinyore ng'akeri kiaruseti abande nayo kebwata bakongu nando kerigererie egende kebe twagikeirwe n'abaremi tokombo acha ya muremi onde nigo tora baba sombe emyaka yonsi orora abana bataka otomentere emete ometerie chae tosimeke ekere twasimekire tonyora oburayi obuya nanda abana baito basome bwamesa origereria abantu bonsi nonyembari batarenga asore watebire mbiya mono egento kende dala kitabana kwachiroro origerikero omoremi bunakorire okorera kwaye gocha asore obuyo ntwagatebie orenterekero yomo nonyambori bwa kilo 5 otorentere bari babwate chaenge na baro banyore egasi yakoreketa asoko choro mu direct kwa mese yarenge ndito naende tugwa kambu ya mono esoni yeto konyora yatinire konyora yaberu muno rokororo rutichete eje bono nesinga yachete tokurubolera esoni yeito bono nechi konyora magenderero yekora konyora yagotire mono igo togo saba nando kwakera bali mimbu ya mono bali bachete kolende asi bali bali bwata mangana echisegi etogo saba mbaba soko korabo igo botambe bamanyana magenderero n'uburayi bw'uburemi nigo aenekirie gochia korenta esako ya baremi asatebire ase chizoni chonsi kya mukamanero yoka etabwati esako na igone chiego konya abaremi esako kya mukamana most times tumego tumere na siongo business point twadumia achievers kunyamaji so toko na mali kusaba na comments ega asili kana kana asamo yugo bwanje toba amo tobeli bo elimu toko nyomuremi ukiamukamati factory and more so uyo kasaba soon ase chinga checho nigo aenekia buna taligo chakurusi onde bwensi ase nchira yo kubabuta abali bara ase egasi yo kolende na chekurigereria enchira yo kubanyorera emeremo abasae bande kurwa ase sekte yo munango kore litukeli kana mamna mambiende kuikamba talere bateba kwera mate diamono I think a policy reforms yake kuchia jirikwala once kwa rule system na ndira next system jirikwala because ya bana mbali siko wewe onya na soire gas mo wikana anya na 3 years na kana ta after 3 years tingo sama nani ngaki rukura yonda sa ko jikura joma nyane na performance yana means this abana mbali batana go so company batana go yara kende iba yata chance we can go however a warning ya ringa precaution oyo mo bali go so ari kurusiwa urunda rusiti bali nera rusi abagege injegete kitibwati egento bwate abana baba bandera baba yantemeremo banarire sukali banarego ni school chigia sokora magose ita karamosa reporter ya egetaseni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi Miamano murikito Mildred Mumanya se oroboti ororo ikrano togendera togotigara se oburemi bwekemeri yechae ane no bochori obubwa ba director nigo igatia babwata nikorwa se sector yechae meye county ya Nyamira bagendera tegosanga ebirengerero byabo ase abange babo abaorokiyo gotagokiwo kwabo kubwatikana no gosukiwa bosio kweritko lyo bochori bago kwana nigo boigo egati ya ba director abanyariko bagochorwa baorokiyo gotaisaneka kwabo nenchera abana siasa nekorwa county ya Nyamira banyatoko bagweso nania amonechi campaign a chobochori bwa ba director nanya nabanigo banyariko bakuboria ubotoneriwe county ya Nyamira banyariko bakobeke birengerero byabo iri koneka banyariko bagwikirania chira cha magendero gocha saba menye buna gutomanya muri kito job mangi Maega yobochori bwa baremi asekemeri yechae kwariganiwa e weekend ya eta nigo bali kwamereria asekero bo director bagenda tekorwa ebirengereri byabo igoro yobochori obwo magana obochori bwarengeraisi bwarengobokong yolende na baranga mbwari free and fair because kera yomuna watu usuri bochora umurayolia aralia matunda aye umunyakirogo ase factory ya Gyanchore Thomas Nyandieka omu director ase factory ya matunda makore na boigo Joseph Anchoki nigo baba kwiraniria abalimi mbya mono asoko bachora ase ntunda yende yoburai yani I'm excited on what yani ndinga ngikia kolekana kiagera nawo jortu abere tokuganya naende ekerumu ntaka nyitege ntuno boko nyoranga anxiety kobero
nonya nigo mbaba gukwanira egati amakungu babeire bagwetera anene mono ogosukiwa obosio kwobochori obwo kuri tukori juma gotia ase amatuko ye weekend engane abatege kwirera omubaro omoke bw'abalimi gwesokia irene mbwa the challenges no one asenkurwa seita sakuru stronger. The majority of residents gobara ba SDA nanye Malindi na ba SDA barabangi. So those staunch SDAs back to work Chikura because of the beliefs. Ulimi aragocha. Onya abandi mbanyo rutacha eso ulimi kulia lengane sauti yao lakini kulingana na ile chiko ya IPC mbali gutenia bochori. So ule makatasi ya nyorutugoro enda gacha bali gutenia ende yakoba mubi. Boigo engana baba gwichanira na kugikiria ni gati abana siasa goswana na gati ase obochori obwo engane abete kubachinga kichinkongu chinga kibale kwe one gotia ase abalemi ikiagera abana siasa be county ya Igochaka mo governor mo deputy governor mo MP mpaka mo MCO township aba interviewete no bochori bo director ikolende kibesa kiria kibweneta okarama interest accounts chikonya wananchi mnaona kinyagitani jiwati mali yogochi barabara ijiri na battery situation ne binde abakirete bayotiringa so amagana campaign ngotaka bateba itabiye yotigeti mara moja mbaba gosaba okubwaterana n'abalimi linda kwena kingo kigwikira ni bale chira babeire bakobaliera ase gotwate ambuya muno umulimi ko kana gotore ni semirime yiga alisa kwenye akini umulimi to amwikira kwana kwenye amwikira pona statuan to momento chiro no musaba mutiyumbu amutoramente and okini romo director and yo chori no enda yeto wakira bali mane mbiamano bawe simurango asoko ngari yakabere uje kubakorera gas inde tayari kubakorera na ende ninkora bya muna nakorete myaka tate yaende Yingo reporter ya Ndizi TV Job Maangi Muyamano muriketo Job Maangi ase orobo tiororikira munenchira ya moyo gosira basaye kwenyorera amavuga yemerimo ase chinse chisko ase nchira ya moyo kubakonya kwegenderera samakabosyo nigo mutumbo nyari bari chache Zahiri Janda aberega kubekesei ekonda y'abantu yose yabasaye chimisano ababara chikogenda asense ya Katari asogo koremerimo elio kwenyorera engeria okwana kurwase chiabisi chaye chigotoka sense moya Kiumbu ime constituency yo ya Nyaribari chache Zahiri boigo yanale koba kwerekenge ngati yemerobiri ya obisia era chikobage koira na kubwatra monechi company ane kurwase chinse cheisko buna enchira moyo gosegeta abasaye banyare koba bakogendereria asobugima bwabo bwakira lituko. Secondly, there's this program that we have for Qatar. Initially, we took about 16 people to Qatar, ambaye tulipata nafasi wanafanya kazi ya bodaboda huko. Sasa tumepata nafasi ya kupeleka watu Qatar, karibu ya watu ya zaidi ya 1000. Watu walifanya application karibu watu 800. I think medical tests zimefanywa. They have already signed contracts, over 500 people from my constituency in Nyaribari Chache. They have already signed the contracts. So wataenda kazi ya airport, kazi ya kufanya katika mashule, kazi ya quite a number of different jobs. So it's a good opportunity that I have extended to the people of Nyaribari Chache so that watu wangu waende huko, waanze maisha yao, waanze kujisaidia ili waweze kusaidia pia familia zao na watu wao. Arrangement between a private company in Qatar na mimi kama mjumbe wa Nyaribari Chache ndio ninashughulika, na pia kuna serikali pia imetupa nafasi kidogo, kwa hivyo tunasaidiana na serikali yetu. Na vile umesikia rais akitangaza kwamba kuna watu ambao watakuwa naenda Canada, watu ambao watakuwa naenda Saudi Arabia kufanya kazi ya hospitali. Hivi karibuni pia serikali imesign mkataba na we've had some bilateral agreements between Kenya government and also kuna nafasi nyingine tunatarajia kupeleka watu drivers watende nchi ya Poland. Nilikuwa not Poland, Ireland. Nilikuwa huko na speaker wetu wa bunge. Kwa hivyo kuna hizo nafasi ambazo zinakuja. Kwa hivyo tutatafuta watu wetu kutoka Nyaribari Chache ambao wanaweza kwenda Ireland, huko Dublin. Asentunda entanganyika gimanigo munachi ebina omonene bwense ya Kenya madha ko manyareko bagwe sokia na kugikeria
obotumeki bwe chinguru chietanetie kerengo anene kurwa sensemo y'abanyanyimbo chingaki bareko baba guturania abasaya banyara ko baba korobekana asobwango igaya niga yakwana litikolia lero magayo gwikirana asekigambiro Kemilimani hasomorobere bokwarigania abadivogati abaya abanyara ko bagoswasemeremo ukona chingaki cyo komenigo agani abo bisabo kurya cinjera naboiga amachiko amarungi yo koreta obotoereru chingaki bikore bine byo kurobekana byabere bikoenekiwa emergency ya Kenya abayigo nigate abunense mu yebigambero tibari go chia wanchera ogochererwa kwabana inji kogendera koenekiwa emergency ya Kenya. We cannot, for us judges and judicial officers, envisage anybody taking law into their own hands and taking away a life. Life is precious. It should always be preserved. Even if somebody is caught stealing or committing the worst form of a crime, they must be arrested and processed according to the law. We should not witness cases of excessive use of force that threaten the lives of peaceful and unharmed protesters. I therefore condemn the excessive use. Togoskamo twenigo ensemo ili kwamerelia serikali anene Azimio bakoragwa amona Kalonzo Musyoka Edwin Sifuna na Boigo Eugene Wamalwa gati ya baraibande banyareko babagwesokia na koyemochia serikali kubwatekana na ogochererwa kuwa egati ya ababwatani abanyareko babakorobekana asobwangoiga nigo oyokabeire omojumbe bwe constituency ya Nandi Hills Alfred Ketel anyalete kobagago chorerwa litko lya igoro ime county ya Nairobi gukwana chingaki cyo ndigabara yaba mochiro mo raiwense Dr. William Samuel Ruto ase egetample tebetege kwenekiwa namunoko mochia abobisa bo abanyanyi abobisa bo borendi askere bagata na negetambukiro getalie kiya anene kiorokereryo getalie kiya gochia se amate anene abana ba Keteri kurengana barabuni go batere na egetambukire kirongenge bwenda kwemukiwa chingaki omontabere gagukagerwa gutwara amamocho ase chingaki chwa muganiro muri wense Dr. William Samuel Ruto kwenekia bunango ikanyari chile chiabeteka kuria asaba Kenya. We have made two requests as the leadership of Azimio here led by His Excellency Kalonzo Musyoka. Number one, we are aware that there are still a number of Kenyans, very many Kenyans who are still missing. When we have asked the DCI officers here, they have told us that it is not them who took these people. So, despite the promises that were made by Ruto during the campaign, he is still maintaining police hit squads, people who are not even known to the police. And they are the ones conducting these abductions. At least for Alfred Keter, there were people there to film it. And that is why he is still safe here. As a father, I would never wish what happened to Alfred Keter to happen to any one of us who have children. That I'm taken away kicking and screaming in front of my own kids. Those kids are traumatized for life because nobody wants to see that happening to their parent. The second request we have made to the DCI is that if there is any leader in Azimio, any one of us who they need to see or talk to or to speak to, or to, if you have any issue with any one of us, we are available at very short notice. There is no need to go and break down Honorable Babu Owino's door at home when his wife and children are there. He refused to address the single most important issue, which was cost of living at Bomas through the NADCO process. Now he cannot hide behind another multisectoral forum to diffuse the situation in the country. Let him engage the Gen Z that he didn't engage, that he promised to engage, but he should not hide behind the military. Let him remove the military from our streets and engage Kenyans. Let him not hide behind the police. Let him remove the police and actually engage the Kenyans and address the right issues. That's what we want to urge him, and to say pole once again to our friend Natuko Pamoja. I only would want to ask the President to look at Kenyans in the eye and tell us how he would have reacted if his own children were treated the way Honorable Keter's children.
Tokoskamo twenigo ebyombe biria bikwegerero bwene bwomanya bantu benyareko bigwe soke na kumubuli morai bwense Dr. William Ruto nyareko bagakoena na chinga kineri baga gotegerera ebirero bya abakenya anene egati y'abasabo bagenda tukoba bakwemurungania kolengana na baraboni gobigo banyareko bakoye mu serikali anene sector area y'abanyanyimbo asibagenda tukoba bakunereria egati y'abari bagenda tukoba bekana gukona ime y'umuco Nairobi ni gababwatani korwa sebyombe byo babeire boigo bakugania ibikorwa by'abantu goitwa batabwati gose ko bantu goitwa batabwati mamocho gochererwa egati ebinde goika omwerio asinanya nabo baganire bali babeire bakobekwa byara kubwatikana no kurobekana kwa biroko enekiwe mense ya Kenya akobwato kwa rimorioka. It is decisive executive action, not a state-led national conversation, that will restore this generation's faith in the Kenyan state. It will bring back confidence in our constitution and governance institutions. It will create a nation that is united and driven by our constitutional values. The National Police Service must stop criminalizing and profiling protesters and cease using camouflaged, non-uniformed officers and unmarked cars with concealed license plates. All those who have been abducted to be released. If not, we are going to file contempt of court, and to those specific people who have deflected from those orders. We are going to sue Inspector General of Police in line with the law so that journalists do not become victims of police brutality. We know very well that Geneva Convention says that journalists in such circumstances are supposed to be given safe corridors and protected by police instead of being Chikanisa na bateneri aho ni banyareko bakorwa okobolia gochia ase abasai abagana tuko bakorobekana banyareko bagotugutera rokorobekana uko ase batebire nigo bale no gosemera bune serikali ni botemero biremia ira chikoboge kwene kenga yanyareko bagotegerera ebirero byabo no kwimurungania kwabo gukwana nigo igati y'abaraya bo bechikanisa boyego babeire bakomochia ogosariwa kweni bwasinsemo oimensi ya Kenya na otabuna enibe yonigo esalirie negati abasaria abo bakanire asinonya na baruro kuborewo cha sabasae korwa maskani go cyase chikanisa na boigo asensemo yebigambero. Church is concerned that the current demonstrations may have been infiltrated by the goons and persons with ill intent, going by the destruction and the looting of property witnessed. In order to avert any further losses to the many hard-working men and women, we urge you to cease any further protests in the best interest of our country. We also urge the youths to relent from unnecessarily attacking the church. The church is a friend to all, especially the young people of this nation. The church is a place of refuge and solace, where everyone runs to and are safe. We therefore request you to safeguard places of worship as sacred and holy. Further, we also urge the youth to refrain from attacking the judiciary, as this remains the lifeline of any democracy. We request you to refrain from undermining the judges and magistrates that have been placed to adjudicate. Toguskamo twenigo omuliki omonene bw'ekiama ky'abakoli gose kyombekeri ky'abakoli emeremo Kotu Francis Atwoli anyareko bagakobolia abarai akorwa serikali banyareko bagotegerera ebirero nabo igo kwemurungania gwa ekegoli gya Gen Z kurengana na nigo atebiro kombia okwemurungania okwo nigokora chikoba gokwirira ogosarigwa kwenibo enene mensi ya Kenya haniga yakwa na chinga kekera na somo yiga matanga ya mo chinsemo cha Kakamega satere bune serikali nebwenda kurigereria amaganio y'abakenya na lyabiriga kwirira abasaye wesokya na gokorokobekana na gwikirani wali muri okasekerenga yokoreta amagendero na boigo obotoereru no murembe imensi ya Kenya. Watoto wetu, we must listen to them, we must take their complaints. Wakati nilisema bili itolewe,
siku ile president alitoa bili. Nilisema pia committee itengenezwe iende kwa 47 counties. Ukitengeneza watu 100 pamoja, hawa vijana wote, wengine wako Lugari, wengine wako wapi, hawataweza kufika kuongea mambo yao Nairobi. Hawatafika. Tufike kwa hawa, kwa villages, let's talk to them. Tuambie this is what would be better for us, watuambie. Because wengine wana akili sana kutushinda. And we must accept that we are living in their generation. And there must be generational change. And generational change must be accepted. Tusingangane, ukingangana na ni vijana, nguvu zile wako nazo, wewe uko nazo. Mbio zile wanaweza kukimbia, uwezi kukimbia. Ile masomo wako nayo, wewe hauna. So we need to embrace upon them, talk to them, assure them, so that this country remains peaceful. Roboti oruruwaye Francis Atulu Mwanchumu ligirele na rogoto ikiumo timoko omotangani kigima imeye manyi Jumatatu. Toka ndaso mutimoko ekeroto kwirana ni gotrasa sensemo ya kabiri studio tumenyore Victor Sultani obanya tumanyina na ya twari ganete ime yemanye chigosori chinsaisato tukwirana tumayokora emanye chinsaisato asobwamo. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Tanyomo mukungo mangao akiontige bone metinyiti sanche nabonko ina. No le keronta tendete meidiga gokonye oyimukane. Kuikaransa kurumambi bakamara bosoro cyo nsabe kitoko ligaki. Neba to kurusi ndagera mugondo ngwetererio uri na ligikibesa. Pito yoko na gwetaga igali surumba litanyo metri kona gotaya yaga igagotira ingia kona gosururira ga igoro ba kosie mine tinga igono mubwate ingia kona kugurira umwane ndam ande tika kwando siri naro sire baide tika gotorosi tika gondo siaye tika kondo sipina ukani ayengo korose te papa nyora no muchingo ngote bigunga yondi umuntu kera litukwera ngite nanda chinga byo. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nuku kigima na bogo tonyora asoro gonkor Bwomogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Dizi TV Obwansu Bwomogusi. Dizi TV Obwansu Bwomogusi. na kwaligatire na indo mwanchumbuliria ase emanye chigosori chinsa isateria tariane Victor Sultani Obangi ayemanye chigosori Jumatatu ya rero to yachake korwa sarogongo rwagusi kwa sababu atanibe kiombe ya Kenya Secondary Schools Post Association batarete orogongo rwagusi asoko ene kinga orogongo ru yariganiriye wikaranu gose county ya Kisii yariganiriye wikaranu ase chigosori chechi school che secondary chio chira chikwaliganirwa bwango igwa ase ensem gusakse kereng
kerengo kia regionals maiga yugutalira chisukuru chia Cardinal Tuka Mosocho ne skuru ya Kisii School na boigo egeti kia Agusti Stadium awatania bo nigo vaene kirenga county ya Kisii yariganirie wikenu aso kwarigania amamerania yo muliki tonde mo Steven Norboturu aso wime aba bwatani korwa se kiombe gia Kenya Secondary School Sports Association korwa sorwango rwa Nyanza nigo baro tutegetie kemogo ikekende egeti gia Kisii School Cardinal Otunga Mosocho amonegeti kia Agusti Stadium bosibe chigosoli tia secondary astegeti kia Agusti Stadium niga bwatani abo bakere koko amonchori abeira segeti kia Agusti Stadium korwa entunda ya mweli badenga segeti ekyo asebakere koko serikali ya county ya Kisii insemo governor Paul Simbarati asoko ene kyabuna amonchiri ganira segeti kia Agusti Stadium na agenderete. Na ripoti yetu kwa upesi ni kwamba the preparation is okay, the fields are good. Hata hii hapa Kisii Stadium tunaona inaenda vizuri. Tuna imani na local organizing committee kwamba by the time tunacheza kiwanja itakuwa safi. Otherwise tumeona viwanja ni mzuri, tumefurahia. Tunaomba tu tujitayarishe vizuri ili tukue na michezo ambazo zitakuwa za furaha. We have put a lot of energy in ensuring that this pitch is one that is going to be used, especially in addressing the finals. I hope you don't have an option for finals except the pitch where we are, and that's where we are putting on day and night. The people who work here in shifts at night, if you could come here, you could see water spraying on. That is why here it's still damp. Serikali ya county ya Kisii nigo yatebire bura nebwatirana amone kiombe gia Kenya Secondary School Sports Association kwa ene kiabuna chigosoli chiraba se county ya Kisii ase kerengo kia Nyanza region amona national sa kerengo gia secondary inchebe chiobo twero rasabatere namba ene kibuno morembe no ba se county ya Kisii. But I want to say that as a county we are prepared. The governor gave his undertaking that he will make the pitch available, and we are aware we have young boys, the Gen Zs in secondary school. And sometimes tempers may go high, as the SecGen has said. So this, we will make arrangement with the Kenya Police and the commander to even provide more security. But I could pray and wish that one of the pools, which you are marking to be in either Kisii School and in Cardinal, is made here. If you feel that the pitch is, it will help in acclimatizing the young lads to the pitch to be used in the finals. But having said that, you are always welcome to Kisii, and we are hoping that with the time you will see more fruits with his leadership, His Excellency Paul Simbarati. We thank the county government for what they are doing. They have really tried. We saw this stadia 2 months ago, and right now I want to say it is wonderful. They are doing a great job. And I also want to say and thank the office that if given an opportunity, we would wish to use this stadia in a proper way. We need a lot of security in secondary school games, and we believe that this is one of the places we can be able to get the security. Ekiombe gia Kenya Secondary School Sports Association mbabwato barembu na chitie muchira sorogongo rwa Nyanza chinyare ko bachikogosori buye kerengo kia regionals na chirichira agenda sensemo ya nationals nchive chigoreto bwamererio bonene ekerenge ekyo. As for now, we are preparing for the regional championship, and we believe that things are going to be well. The teams are prepared from the counties, and I know everybody is prepared and they would want to watch and see who is now taking us up to the nationals. We are preparing very good teams for this time, and we believe that we are going to have the national trophy remaining in Nyanza. Chigosori chekerengo kia Nyanza regionals ngo chirabase county ya Kisii kuruchitaliki kianda gwika 13 cyomotie nyoyo abwa sendeze TV message chigosori turane kibuna ntugo bwatiri chigosori echi na gukwenekeria lyonse aragendere ase TV yonse bitatu ko reporteria Ndizi TV veteranende mo Steven Captain 001. Ya Agusti FC nigo yakorete ligi ya National Super League ase raundi ya 33 yalengeyo mwari ase ligi yo ase chinguru maiga yoko yake timu ya Kajiado FC chigolibire ase ligi na isigero no nyana bo timu ya Agusti na boge timu ya Kajiado nigo chigo ikiwa kurwa ase ligi ya National Super League chilia ya Division 1 ose FKF Division 1 maiga yoko kora ase libagali be timu ya Agusti FC
nigo yakorire ligi na point 25 ase Libaga ria 19 chingaki Kajiado bagokora ase Libaga ria 15 na point 34 ligi iyo nigo ya usobonyango bwe ligi iyo nigo boirwa ne timu ya Mara Sugar yakore ligi na point 54. Jina naitwa Calvin Suchieng. Hii game ya leo tumecheza mzuri, vijana wamejaribu kujituma na tumeweza kupata points 3 kwa goals 2. Tactically kwa first half vijana walianza wakiwa chini, spaces hapo wanatumia vizuri, then after second half tukiongelesha, then tukirudi wamejaribu capitalize spaces na wamejaribu kuutilize hiyo chance yenye wamepata na wamepata hizo bao 2. Nimelana lot kwa hii msimu, tumeona venye vitu ziko, lakini changamoto tumekuwa nazo mingi, otherwise team ingekuwa mzuri, but despite hizo challenges tumekuwa nazo, imefanya tumeweza kufika mahali tumefika. Ingawa tumeshuka, si mwisho wa gusi. Gotingana nayo tokende ikase ligi goseke kombe kiria kia Mozart Bet Cup ikikene gatigwe kendeye timu ya Police FC nigo yabwete kombe kyo asichinsemo chiti penalty magaja kokosoria ne timu ya KCB asichiteka monenge merongevere chegeti bila bubwi bonde bwensi Police FC nigo bono baebwereire chiringi milioni bere asikimine kyo kene gatigwe litkoria Jumamosi egeti kia Ulinzi Sports Complex ase kemina kyo se ase ligi ya Mozart Bet Cup. Patrick Matasi nigo aenegetigwe koba omogosoria wa egosori yo moelio na boigo kwewera chishiringi chiribu emia eyemo. Maiga yokobwa egosori egati ya Barabo na Zambia timu ya Harambee Stars Kenya nigo yanyorete chingaki chingongu samapoko Comoros se ebiminano via Kosafa Cup ebigendrete imeyense ya South Africa na goikorwa chigolibere serigina lisegero no Nyaramo timu ya Harambee Stars nebwate libagali ya lyogochia gotigara aseminane vyo segosori barachie kogosoria na Zimbabwe lituko liankyo chinga kibege timu ya Comoros ewe chikosoria ne timu ya Zambia. Communication needed to be spot on. It wasn't. Is that a penalty? Yes, sir. Well, they didn't get their communication right. A bit of confusion, a bit of doubt from Ochuoga, who's already on a yellow card, mind you, and trouble for the Kenyans. Now, is there going to be action against Ochuoga? He knows. He knows. He knows. He's already putting the jersey over his head, covering himself with shame, because that's when the referee went for, he checked the number and he went for the left pocket, which had a red card. But how's that for sloppiness? When you're not under pressure at all, and then you get exposed. There's a moment of doubt between he and Omondi, and I think Omondi's trying to communicate to him something. Don't know what he's saying, but that indecision, split second, allowed the opponent to take the ball away, and in desperation picks up his yellow
his second yellow, committing the foul. In their first game, they opened up with penalties. Penalty, So yeah. in this case, it's the other way around. The 10 men of Kenya will worry about that after they hope Omondi can deny Afane from the spots. Komoro's hoping, the man in your picture, gets them their first goal over the 20. Muligiria nara ina kwaliganitie korwa sensemo yemanye chigosori kolende ndigiria sobwango ase kombe kelikia the UEFA European Football Championships ekikenrete selitko liarerente ense ya Portugal chigosori ya nense ya Slovenia ngagetene gosori gochaka sichitaika 13 chiribosio selituko lialero chinso chimapema France jagosoria nense ya Belgium. France yabwe gosoria yo egoliemo serigena isegero Spain yabaka ense ya Georgia guseingo yabagete ense ya Georgia chigolinye ase eyemo sekimino kelituko lia igoro England boigo nigo bagosore tiene timu ya Slovakia bakabua chigolibere ase eyemo munana kokotebya ense ya Spain ekabua ense ya Georgia chigolinye ase eyemo na kwanenga bagendete kwemanya mange ime yemanye chigosori na imenye Jumatatu tetenta mboka sense mende studio egerta kora sobamo na babwatani bemanye Jumatatu. Alright, miamono sana Sultana se emanye chigosori onyale kobago toerera mange. Nataka bago kolekana ase biti byaito. Sultani karibu sana. Asante. Na kiye mangana chigosori muinare. Chigosori mbiyachire. Abantu nigo bagendete kwegokeria UEFA Euros Champions League. Orende ngagete aya misi ara hotel nuko waite nataka ukubori na kindo cho mwananzi kwa maticha mbele lakini tofauti ya teacher wanyanzi amaita bangi karabaro cho wanyanzi bule bose mekwalia igo bware tubuna amaticha kabekirwa gari goro lakini aso wango iga na rangano nya babwatani abo bechigosere ne kurasi school che secondary mpago kera ekerenka na boigo okobwatira na kwabene kwanyarako bakwendekiwa egetikeria nganarigiri chibicha chiria yo minto captain 001 narako bago sangoro boturulia mona intwe progress nera amisi kenya ama teacher yunaruja lakini ngerete abakoro sigetie kyo ni obaro chingaka tusime ko bunyansi obomo abayago chakuiregeka ngo ireregeka to miss opportunity buneye yo ko host maite ko host the regional sports games talinga nabana bagocha bugoka igo bagosori bagende there is an economic impact ego cha se region area abantu bagocha amisi no nchorore chi bus just kuri chigo etaiga ngande buna chigo eta chi petrol station ngo benefit abana ngo bale kale to akalire mesi na itisi ebitunguru kale to akalire mesi ne bitunguru mu lakini boniga gagerete nga abonchuruli ase county ya Kisii mbachiko yago kiase ebunge dole negero kwa mi dere kitutu cha ase school ya Cardinal egotoka ase school ya Kisii school ase stadium ya Gusii go onoko kolege ndaso kwango egere we don't miss the opportunity yo ko host ekwerete inegere abantu baito na bari banyariri bagari yo gukora ubunjure yakore kindi cyo konya seo go kimye banko ebangire nsangwe secretary county eyubo ide cyo konya sokoreta magendera sana kari basi ikinyumba cyobora ikinyumba cyobora cyo hotel je bogana
chigochora bya kegima this opportunity lakini asa yo kiandili community ngato kwa na ngichi skuru cheito kuru asarongoro gusi bichanyara ko bachigo kora bya nabo yo kwendeke nyanyara ko bachigo ikase kerengo kekeri gino tobaganeria maya bachigukole fatima Victor Kuru regional ase engakiria kale twagatabire provincial igo encherende itimunyara ko bage kubwa kuru ase regional nechikowe kwenyora liba kali nalio participate as national gone Kuru regional connected direct just national alafu ngagire tunya kuwate the East African Games chogoro naringa nganense ya Kenya alright kwena wetonga abobote na soro ngoro gusi gose school cheka soro ngoro gusi kagete school ya Nyancho Boys na ya moya wetu sori ya city gosori echo ase chosori chincha basket yes kero twale gosangana baro kuna captain 001 na batebanga around yeye babelira se regional sasinya ketano nebe sedani na okugena kwa bongolinga enero endaki entunda yo moyo bakogosori ya regionals pagende direct to national. All right. Vita tu kare school test kando sheka chikote. Aseko school test secondary. Tubuate secondary chichi koro tu akamanyira na chinkoro mai pinga kitora chiroke. Senior secondary. School jiro na jira jikoro kwa sense me ya matega chimanya kana tipima dwa school chabo kanga to bwa St Mary Siala. Eye menya kana pe asoko gosoria gosoria rugby 15. Vita otira samane chigosoria ina ba English wadia na da basic but me think ko mera na rodwe in most cases school knowledge ko so school so okonyora most school ko so ni public school okonyora private ko ba ni ko na samanga na ko so ngere je ngere wata na hena le ngagete ine kere igori tora bolia wata ni ase private sector ase kisete kiningagirete ekero abange baba ibori bakoira bana ase private schools kinigo bakurigirira nti umwana utarasakana kero kyo ase certificate by the end of their time so mbaro you will agree with me amisina na nyene school kisasa private schools yechi nerigoro bona tima idio saka ali bakoringa linga omwana baru nanti bakoringa etokwa abana maite as a private school ni gorigere tinga for you to get more students as perform ase talinga ase chigoto ase amademo ya kese kaya kina giye ko ira abantu babo mbako ingoro abatu nemeria babo saba batari school cha private bagwente ko korigenjera at least yabanaba abaigwa opportunity yoko at least yoko participate in some sports na baraburende omete manina ro ko private because mwana malitoko chora kari chora kwa buna mama ngire dadi ngire ko sine private ko se public school asenye to maybe amuyiboni na bakwe nyara kwa nyaro mwana ire public school kwa nyaro tabwa that opportunity yoko engage na ko curriculum activities kwa nyaro mwana na bwate talent ko ko mwana private school yes no bwate besa no to bwana perform wale but wacha ko rela izo mwana yo na bwate talent yete maybe yoko nyoka yo waka ko se basketball yi akini bona senye kwa muire ta se school ambigiru korengana ne korengere kwa ngori na in future aba bwate na which school lakini kwenda kwa na liba gati even drama festivals nimeona shule mingi je gocha public na bubago participate tuone kumi aba number ro bwate that kono ro mwana mete na bwate that passion ya music kono kwa nyoro mwana re wote even for primary and in public school in private school but kono ro that opportunity ona wacha ko inge secondary kwa nyoro na limezi yako na goswa konya kubwata mwana only ajagetege mapema alright lakini kagetenga baboriwe abatuwa private yes baboriwe ne omoro yes go asigo chibosia opteka yo no ira asisina basi ande kaite valina tera kwa nyara drama mono na kwa na bantu babo sosenya mira kaunti bagante na diga ko tera sana sense drama mokano abate ukora ke yo ko nyaro na chi to tema wa ko tira ira ya but drama was good in drama. Kwa nilo mpira Joseph Tamisi timu yetu ya GCFC niko ya National Super League ya Republic. Ndio tuwe tani ngalina saiki wetu.
bintu kuna bagusi kwa ndio kwa kuna busi ya siasa ni nchini mu Shabana ande no tole KPL timu ya busi FC tenyale tyo kwa pia se ligi yo kwa ngani kwa ni season ya ita ekero chali gusigikana na Shabana tumanye ti kwa nganaye amisi maite to mu gwata ni se mu nchi kwa sababu nyingi kereke korwe egere tukini chitimu ase chidigi chine Victor awise konyora aso musimo se season ya ita kwa bego timu ya busi FC ya koleta pia iko nkeligento ke kongu mono na barabukuira ndera kero kende baligirira ibare ko baba okora arenga maya ayenya to bako basegeta barabukora bya iko borne timu isaranse bairoli bagabona lia bene barore onye no gokora window transfer into yebwate barete abagosoria bari kero kende baroche ngamba chiko baba okora bya timu eye ya CFC punancherende umuraria igondo tunyate season ya yemo echese a division 1 nyara ko koirana aliase ya rengi iga division 1 teli level ye timu ya CFC kubatakana chigosori chiabo tonyera ko batokora asekimina na Kenya Evelino said timu ya Shabana nigo ya vereta asili National Super League asili ya kai komini tani maiga yo kwa Premier League orengereti ndoto ya Amisi yo katela na CFC ira na CS NSL mwako yo mwira na KPL nikera endoto ina bereka iyo ntekene kiganiri gaiga n'abagosori abaiga ababe bakwego motivation no gusirwa kore kwa bene n'abatemere ase club bose kimejiga ubente kurigirira bayisaratora gukabanya bamanye naki metekere gento ngebwate obya bwaye no bwaye gosinge bwate ngiye kogera no naye kero wakora matemo skuru anga kinero konyora wakorire byake nige songo kwanyorire bya matukande kwanyora kwerene mayo kwikaransole kwerendere naki ndikiaga last time unanyorete 80% this time nanyorere 60%. What will be happening at least kwamba nyawa tena last time una korete gosori mono usina karate mono tunaga somire era undie tigango na tema gosoma una naga korire ngimaya bono that ngagete kite kwenta gokora baisaranse kwanza bateni bari the coaches bari gereri ningi kebwenrate gokoru one nabo gosori na misete babwento gochenjigwa maunchire ya nara ya bwento gokoreka nago bamanye ningi kebwento gokorwa I think na bechenjigwa ngairete ekemo kiabo yo ngairete abo gote bagusi osibaratete no kurusu como kocho kabeiro ngairete naga basirire sana soko ene kinga ngo yokina bali prende kidato ya tigere aye manye chibasori kwa misi ora sana timeti Evelyn no muremi ore bwechae na ndo mubwatani umukongo wante bitinganero ya gwikiria so igetimeti gosengwe nyorete libaga dinene gwaka ekura gochora omo director anyara ko bakora aseke meriye chase mekita teremo amisi ngoteba no muremi ndemo no bwe meriye chae na twakile irase abaguru baito barabari bwe meriye chae nende korengana no buri myo na bwarenge tari onde bwesore gwakeko no muremi orio bwate namba ase Tundubari nero gwake kura ono no ninje ase family mama na tata oyo enamberi eritegetaria tata mama tarero gwake kura tato gwake kura ono tata nato gwakilishe tata family iyo gwake kura agena wago tarara chabagaka bango maete na bwa sogeti ase Tundubari eri gwaka chikura engane yo ne bwa tobori pagete ase ngenchi chinga kitini ko konyara umuntu noyo nera kugenda atetungwa nero konyorwa atungwali yaje paka chinsa cyabo nero manyetari yagweterekera akabande kubali lakini kigo itakinga cyo gwake kura kwanya ana no mwako ate kumeda aso mujando gusotoka ngororekere gusena nande yebusi yaringe ko baregister bigiri register dase Tundubari lega engaki ya male magati kalibone gamale mata yata ni watu wakanyorire amisi njo moswati Tundubari wakanyorire aba tabaka na bagati uwa marimo no mutato yegara ande ngo buremo kunyara wastaradi bono oburi mu buri bwari kiru ebiyetari yaya ochakire Tundubari yari chairi agotorwe yaya onachire nambari yaya ono kwanyorekera kore to musbati oyo ngekero katareste mama enamba yaya ikire kuri kwa Tundubari hano tumeto senju naro na monchore ya mayana ki ngori ogotore chae ngori go participate mona samangana yo chae ojo waket kura ebiyetari amalieta ya ba changes ya kore kana yaba yo musbati ngagerete ndo kibwente koru igebwente koru nyomba onye namba ne yao amisi
kendo tolecha Alright, egero ite. Kutumani ole chinga Victor. Egero manye michando. Bali bagwetera. Ala nebe naye kero. Lakini tachina nayo mwanga karabo kama ambio ra gendo ra tolecha. Lakini ndani tadi chinga chionzi most families narode Kwatera na bare bakwenda mugundamo chinga chinyinge chiyokonyora basubati bare nibiyokonyora umugaka bwenga abwate mirimo ngagokora mbali na ubulimi bwiga abwate mirimo biasara bindagokora nakiye kogera okonyora senyekera chine biasara byaye mumdanwarika nero kutumira mugana yobere chikole cyo cyagetwe no twarenge asigeti kuganya na kikiombe kyo kya IBC kyari kwa gukora cyo lakini kuikira chizi cya mugoro bakigima twarangiye sogeti kurende bakanyara kwa bakubwa toka internal memo babagio cyari gukorwa the following day yarengeri tukuriye Saturday abange baba bwatana ne bekanise ya Adventista besokere bagota chikora na kichiwa kwa tukuriye sabato ikira tutimugite abange banyara kwa bakomuruganya Evelyn kubatikana bone icyo kirira abange batanga obochobyo bumbwarenge asenchera yobwasyo kuno bwana kwe gagete ningana yingitana asingincho aba botaji ba FDA na bande babo ba kurenda likolira na ninde mbabwe ne toko ira consideration that chikule chingwe kwa kuona na ninde everyday ya misi ni weso kero na kisha na chande kira sumo kumulima yes ninde kende ndoro mulayo pero no mine ile kero na ali kurenda no le chinge ni yanda yetiga mandero freiki ya mandi nani basukiriwe cyari ko yari yaseba atwari ngane kanisa nawe cyari yari kuri de mandi mo wonto na ora nyorenga yecyagezwe na gutera no yes ase oko teko kya kwa ba baje na watu ndo aso kutoka kwa baje tole na gosemerenga bali besogeke bawakilishete ebirero byonsi byabarenye banene ko baba gwetera bange batatenga ya amenye etinari cyangera ngara ko bekore kali gasariya ubwatekana n'engere cyo kwanyara ko ase robere ko kororo ko ngene ko biro ko ene kiwa kurwasi ga byabareni abantu babiri bakokere ikirindiro biregendrete aso ko bachora ga direct aba kurende aso tutari go topana mangi no twasaba bina turi no kugenda bina rekenda sikiri ya kakanete asibaria ba beto bakubwa ukiromeke ya cyo direct to bade congratulations na inde kuna bale babiri bakurera sekinage kiyechae yatwegende bunango kibale kokora agiyaga niye yokwene cyabuna abale mbari bosubetire mu cyandere babiri bawetera yisi me kokore chae ogendo beke chae tundu bari ukanyega aritecha echae gwakore to kwa kumandi chae ya kerini ya tulire ayega ndire gatono kwa gwetwekire pake tundu bari ukanyega ariti kori gimatecha kwabire mugondo ya aritecha ndio manye kuturusa 10 yote ngega gari yache yabwire yawe nengana none mambingu ikajira njara none mambiri kuri mayata wocha barogoba ora dio cha kweli kuriria one watarecha sorry one watarecha on Thursday egari yogocha Friday barogoba yacha kuogerani na ndona kware nguse kwanyoru na beko minyeire ria torurero yatiga mono sana ntole no gosemerenga ebirero ebyo byabare ninyara kwa bigo ikiranirwa base constituency ya Nyali bari chacha somero kigima ntwarra umuchumbo be semeria nande byango kilabo tragenda roro inchiranero umukonyi bumurabizo Nyali kwa bagabo salama bera kwa niaba ya bachumba bonsi bali banyara kwa bagwata ekura yowetu muswada asenkwa na ya kirali tukuringa tabrenga abachumba bomwanya bantu na bantu bande bonsi kibago just constituency chaino bariganye una baraibaino anena sora ngo babusia I want to say congratulations kirandura rabura chinde chonsi mbara ora baraibagite ekore gwete muswada ekine baraya abu no bara mona intuga iga bagento ko bakore mero ya magendro ebalina lete amis yes riko ya rio go tuguterwale ko muswada asenkwana ya riga ko ya niga toli cha kinga kichinde na ora norina tani kwanja kwa ya tete kwa kepi amaganyo yake hapa obligation nero kwate yes kwa ndege kitina asili eka turu tora kidi no kwa sababu ne kwa chika kitire ogoti ya mwana yesa
anonya nero wacho retwe oyo gochorna se chambi no mwana egera ba bunge baso kuligeria makana ya bakenya na tani tikya barore nonye kura soro ngoro central gari ubwo manyekana to labda kuba engome enene kiama kya UDA mange basokira na batebirenga yaya ntwe igotogwaka epura twamoroche mu chumboria wa mushomba era tabetenga yaya injena abana inchi bantomire nonye kinda soro ngoro ya UDA tiganga kenwa ebali timanye tigo senga enga kivigitate binenyara kwa bege kwikira na gekogera ikiama na keke kurangiro nyo riti koliro matempa igete senior bebre set also kana kwa address kwa tin instructions akiura gende maminja na instruction ni mukubwa go abigo kwa telibaga amisi na kwa sana boro no nyana wagi tatanga ika sedu prasidi ko tomboro ante kiama kiko kalongo ndio ka kwa waipa na wikepa na kiama na mongoli vaje yes coach pale tu ndio nengana turagendera ko batoko ebwatia ime ya nyari bari chaje ndoro mutumbe na cha komorobulio bugo segeta na bugo kwene kebuna basabanya ko bakonyora chinsi chigasi chinsi kesko na nego tania abasai chinisan nyara ko baba go sign a contract yera ko bigo cha badai nyara ko bakonyora giga kwenda se chinsi kesko yora ngana morobulio bugo ugendera ko ba go siwa mane serikali ene tori baro mare jense na tanya okoro ko nyakanda chize kuiga taringa na mana buchikoliororo taringa nkenda buchikoliororo taringa ne ya utigino kwene kiebuno nyane ko bako biko gwa matobi yebali ikige takurekia tori skurere dinesi akanya basaba nte ba ko diskuru ba kire bakata timremo kurende ubusabango lina ekera baraya baiga serikali igende tokene chobna basae wenda bale kwirigia bose kori ga kesko tigaba fainde keri operindi koigo ekora twaro graba saba nge nenge mabako na mamiti disco kanya ro ndo kira so ya bokoria kanya ra kile kya mobere ndisene yatire to sabe kuna abara ya betra ba kole ida nende by neki operindi ya operindi bosile asaba saba ida ngana engia kagima yogo semi mwanchu morigire tema iti Victor umbara bibali baga to kwa betra se ni tanda ye Facebook YouTube ni chika Facebook sama kita dengan ada organisasi di Amerika kalau you like to think of it ever express to love the confidence in what to be like you want dari besar like Evalina Zero Shin ada yang following live Nelson bukan nama aku Omo yang terima from Nairobi Kasarani Mwiki Gubyo Charulia watching live on CNBC Gladys Kelly awatabaga hello everyone nisi na Victor following niko ndani hadi tamati. Good night all. Mamake Boys tigamba so mebonsia singenje jabu chirake Mamake Boys Nelson Obixo Adolin Munto Mwenga Amos wa Kambuni Samuel Atunga Hezbon Manyara gatia mandaba tukwatia sense ya pepe kwa na sense mo ya SMS na bangi ba kwenda sense ndio ndio na chochote kwa asubira kusikia au kulira yemano voigo asabariki baito bamangana maya bagena tukaba pene kinga banyara ko baba go so asebinyo a kirenga ekenene noko ya sangereria tonyara ko to sanga amana sirwelimo mwanzo kuye ngara simro brilliant ya ndizi TV na kamera mapenda ngara sema ya Facebook kwa ndizi TV ni atensa moya di website www.tv.com/kansa etno ande no moko tinde nito ase umubarwa omura abantu kigina bono ni apa ko semele time yanenga at one point in life abe kuna kama onye ke kogendera ngaya no mwanzo last one wakonyora onye onde tarangura rende kinde shwa ngando tayondo chose orambale dibu ninde no semele ngat one point ni nyonyora Evelyn expectations chao sebirengira dia igo yeba so ni ya ndize tiyo kwya yembaro baba tabanga na buwe ande ba tabanga ga buwe ne mali oyi yo mi to sista to manala mata
umwana ne umurobiri umuya Kegima ngoja kamba batukunyegere bigandi umurobiri umuya Kegima tokende no kwegenda buna akero turagendere kuri urigere na kuyobwacha na manga turabete kuri tobeto apart from this revoke imaite ovo seri ni kumbaite ni gote amanga turatiye seri na toro nenda ayi kumukuna na tokone tiempo di swali ya misiyo medio na iwo mugaka gitigalia goteba ngekerongo ngora gotocha no nege engoke tara toche yo teriko manyanga egechuchu ngiriko manyanga nkianchi bono amisi ya ebuno gosera byenkana kene na musacha tara kuno mukungu igote oro getite egwacha nimbraro ka tiga bidiro tawatanga don't try this at home all right manjira muligeria sayo munanda mange tomote kuligeria murobelio mando kulia Jumatatu wema isengere nenusu inyandiko Olene kiachi bicha nebe gicha wikira sentra bene ni gakro kwa sara manyire krene Evelyn Ose Odia boigo nyara kobaga kone kinga gochire wetera somono we manyerio nigo akoro kwa lida mose ndiana goro kwa Jesu kanisa ya mono abali kire tobo na mo chubiria sokina jinse chao egere ko ya kinga ko ya ni goro kwa Jesu tano wa amba misi iko siku